Ase chifom chipasari chigendere kurwegwa chinsemo ime ye county ya Kisii gosichiwode litukulia lero niko mulikeito Brian Nyakundi nyarakaga wikirana chinsemo chia Kenyerere yogotoka ime ye ward ya Sameta Mukwerero ase chifom chia nyarakabachi kurwegwa ase bali baikirana chinsemo chingamo nomukonyi bwo governor we county ya Kisii Mosike Elijah Opepo naboigo omwamsie we ward ya Sameta Mukwerero Mosike Joseph Sonye Ondari Roboti oruo buna rogocha asembe orwaliganirwa n'umurikito Brian Nyakundi. Abamenyi b'ensemo ya Kenyerere naboigo Sameta Mukwerero nigo lituko lya lero banyora chifom chechibasari cy'abana b'ekisekondari abwase bagokera omumsie bwenseme yo Sonye Ondari. Lituko lero igotuwa bwate umuyobo umunene bukurwa chifom chipasari ase ewodi yaitu abantu baja subunge kubwa mono ekero twansera ku Kenyerere abantu bale ngo na subunge nekero twachire Sameta mata abantu baro abange nonya no chifom twarenge kurwa twarorire igochira toke kanya chipasari ya high school twanyorre twari ko mwakera umweshimiwa ito Simbarati mbiamano isengenjo mostly gaba ka consider buna into ali to wate turichi of hands twanyore chipasari ekiga gukwana negetaseni kiagetembe kurwa ase enseme yom niga abantu benseme yo bagokera kwegwa chifom echiom abwase bate babuna nigo barache konyora chingaki chinyororo ase ogosomia abana babo abana bana njinaga zagete basomya sukuru nanya kanyora pasa nabongo tebandike bekere rero mugambika ate banga chipasa linjiro babwate cyabana weche kugenda driving akabiro kikachide asenga bana batakero ko tugocho ko kuba ande driving batamanyire napigia gavana wetu na the area MCA wametusaidia kama sisi wenye wako na wazazi wote at least saa tunaenda shule wote kwa ngori chipasa Kenyerere iga ama ene chipasa cha Ruru lakini jisa netibuya omusimi wa Simba kora njira nditema nata pace egera abantu bonse baisaneke ngoroje seginere bozyo egeroge o qualify ni wanga taba mugambi ngamuna ntwa abantu tutari kwenyara tobunegete wanondo chifamu chikorwe bobe ntori koro chifamu chikoguna machoko wanoroje munanje na chitenganyara chali ngabuko ne pigipingo gendi bono tikonyara ko gotene nandu anere form mugambi na bataba ngasa abantu abale mafu mugambi nyari batokonya nando torwanere buna twaikaiga abantu twabeira abange lakini ntagete koiraneria omugabano ito Simbarati ngambu ya mono sengenjo ye chipasari abantu abange etubwato bulemeru bwechibesa lakini bone sengenjo gwatokonyire chipasari echiga gwatogusuirerio musigake se ensemo ya balia batanyora chifom echio chechibasari nigo omosike Sonye Ondari aliira yogo chigokwana no mosike Simbarati leko ene kiabuna omenteirwe chifom chinde leko konya abamenyi bensemo eyuo twali nguru chifom form 2 form 3 and form 4 naboigo TVET nguru twali nguru chifom wona bali bamisia chifom nkogendande nande ndwekerero ase His Excellency Simbarati nyole tokonyora buna chifom chiro kira isane nabona boro butokoleta natubagindi besa nkenkenke at least they will be satisfied buna banyore pasari igo bagonte bina nimba none rweyemo guikana boro banyore pasari ye county igo barabe happy gingo ripoteli egetaseni kiagetembe kurwa ase ward ya Sameta Mukwerero yigotoka ime yebunge ya Bobasi ime ye county ya Kisii Eliataliane Brian Nyakundi.